castillo con tu lágrima de sal. Te cuidaba como un niño que no sabe caminar. Déjame que te proteja de lo que pueda pasar. Dame paz y dame guerra, dame aliento, cuídame. Clavelitos en tu pelo, los tatuajes de tu piel. Hoy supura y supura lo que ayer sabía miel. Yo maldigo mi cordura, palomita, llévame. Dame paz y dame guerra, dame aliento, cuídame. Clavelitos en tu pelo, los tatuajes de tu piel. Hoy supura y supura lo que ayer sabía miel. Yo maldigo mi cordura, palomita, llévame. A ti te maldigo, a tus lágrimas de sal. A ti te maldigo, No me vas a hacer llorar. a ti te maldigo. A ti te maldigo. A ti te maldigo de tus lágrimas de sal. A ti te maldigo, no me vas a hacer llorar. A ti te maldigo. Porque un niño que no es mío nunca lo debí cuidar. Nunca lo debí cuidar. Nunca lo debí cuidar. Nunca lo debí cuidar. Podéis incorporaros y el público con vuestras responsables para que Nos han puesto así de gala, de palacio. He preparado una selección de dos de mis publicaciones y bueno, arranco y ya, si ustedes quieren preguntar algo también, luego a ver si tenemos un poquito de tiempo. Pido una tregua, besito frente al mar. El bosque huele encinas, mi piel a nuevo. Pido una tregua y en la arena mi nombre es el principio. Si no se oye me dicen, Ya se escaparon las horas más felices, también las más opacas. Ya se cruzaron de vereda como cigüeñas, paja y nido en una misma puerta. Corona de tu alcoba amurallada. Ahora, tan distinto como eres y sin permiso, quiero saber de ti lo que no sufro. Quiero bailarte, aunque soy lenta y torpe, no el bolero ni el vals, tan solo el suave, el viejo, el tierno, apasionadamente, el abrazado, el hondo, airadamente, el tango nuestro. Y elevarte a los vientos en abanico, bostezando en esquinas, fanático y ardiente, el baile enardecido como una vida luminosa sabor. A ver, voy a leer un poema también, voy a intentar. Se llama Cercanías. Este poemario está escrito prácticamente en los trenes. Yo vivía en Holanda
y nunca trabajé en la misma ciudad, entonces viajaba en tren y aprovechaba para escribir. Se llama Cercanías, pero este concretamente está escrito en Cercanías de Madrid a Alcalá de Henares. Un tren de cercanías me aleja un poco más de tus brazos. No estás conmigo y eso me duele. Estación tras otra, el tren atraviesa un paisaje insultado por el hierro marchito de un cementerio de coches, de grúas que agonizan bajo un cielo sin nubes, torres eléctricas, cables. En mitad de la mugre, unos bloques de ladrillo asoman tristes como la muerte de metal que los rodea. Un calor impropio para este mes del año se ensaña con los árboles desnudos, los raíles, los viajeros adormecidos en el rojo y gris de sus asientos, conmigo y con tu recuerdo. Las 4 de la tarde y la ciudad muestra sus primeras casas, la estación, zapatos que suben y bajan, abrigos y bolsos que se cruzan con mis ojos, el silencio pegajoso de esta hora. Pongo los pies en el andén y guardo un libro que ni siquiera he leído. Sigues a mi lado. Busco la salida y un teléfono. Marco y te esfumas cuando una voz contesta al otro lado. Te escondes, desapareces, te conviertes en el fantasma que planean estos versos. La de raíces, lo otro, el devenir. La hiedra aferrada a su destino. ¿Quién podría nombrar esta belleza? Si algún visitante cantara la historia del insecto azul que ejercita su vuelo, no hallaría palabra tan pura para coger el dulce temblor del agua. Estos poemas están escritos en un lugar, en un balneario que hay en Zaragoza, sobre el lago su danza, y son haikus, pequeños poemas. Los estorninos sueñan en el verano sobre el lago su danza. Silente está la piedra, agua expectante en un fondo bellísimo. Un instante de luz, la mirla ríe, ese don en sus alas. Una expectación repentina, una actitud de vuelo. Yo nunca oigo de anchas prisiones derribadas por soldados, pero infantilmente tiro con fuerza de mis barrotes, solo para fracasar otra vez. En amaneceres como estos nos separábamos. En mediodías como estos, ella se levantaba aleteando primero, luego más firme hacia su bello reposo. Nunca balbuceábamos, y no era por mí. Ella estaba muda de transporte, yo de agonía, hasta que al atardecer una movía las cortinas y rápido, un crujido más agudo y el jilguero volaba. Y al mismo, cada vez distinto, tiemblo, luego existo, tiemblo, luego existo. Una parodia de Descartes. Una garza en la orilla del lago buscando el alimento. El murmullo del agua te envuelve en la humedad de la tarde. El sol se esconde tras los árboles. Has caminado todo el día, hasta el último sendero conocido, donde se bifurca el torrente. Mañana seguirás uno de los dos caminos. No sabían preparar el San Francisco español y ella les enseñó cómo. Probablemente ahora se llame Spanish, señorita. Fue la primera mujer de mi familia en cruzar el Atlántico y a mí, al ser la segunda, me correspondían sus recuerdos y postales
del mes que pasaron en California y un pequeño mapa descolorido y anticuado para no perderme cuando me marchara allí. Yo fui la primera mujer de mi familia que se fue sola a vivir a otro país, también la primera en volver. Nunca fui a California, mis hijos tendrán nombres españoles, ya no viviré en Nueva York. Algún día le daré mis postales de Escocia a una nieta con ganas de conocer el mundo, de trasladar su generación. Se las regalaré lo antes posible y le hablaré de los rascacielos al otro lado del Atlántico, bajo la mirada de reproche de su madre, esperando que se enamore de un cielo lejano y extraño antes de que sea demasiado tarde. Ella me preguntará, como hice yo en su día, ¿por qué volviste? ¿Por qué no te quedaste? Diré que ya no quedaban días en que me sintiese tan libre como para no poder amar a nadie, salvo la arquitectura de las ciudades ajenas. O tal vez no diré nada y me dé cuenta al fin de que es imposible e inútil regalarle el exilio a alguien. El dolor es sagrado como el hueso de mi rodilla o el embés de los alambres. Entonces dime, dolor, entonces, ¿de qué cielo provienes? ¿De qué corazón? Si tú ya no eres sino ala en la cresta de la ceniza, si tú ya no eres sino, si tú, donde te acontece el agua, donde el perfil de las doncellas y la elipse de los carros sobre el cielo, donde el ruido es sirena o tempestad, aquí donde te acontece esta tierra mía. No deseo la escritura ahora, la dejo fluir como quien planta un fruto y lo observa crecer en silencio. Avanzo lento, muy lento, no tengo prisa por llegar a la otra orilla, despacio, con la fe del caracol que vive y es casa de sí mismo. Escucho de tus labios la blanda arquitectura, la costra que se cierra, el mapa, lo anhelado. Dibuja en este hueco una balsa, ancla para el aire, un barco que no se hunda por su propio peso. Sé tú este cuerpo paciente, pasaporte y promesa, lumbre, no digo luz, digo lumbre, brillo constante, tentativa roja. De nuevo, hola, me llamo Inés Martínez, vengo de Madrid y les voy a leer unos poemas de mi libro, Pasión Silenciosa, y también de Trenza Roja, un fanzine escrito a dos manos con una autora de Navarra que se llama Josune de Bona. Tengo 26 años, soy periodista y editora y llevo yo solita una editorial de poesía llamada Libero Editorial, hispanohablante, de autoras de Latinoamérica y de España. Así que bueno, les voy a leer algunos poemas de Pasión Silenciosa. Antes del mundo. Antes de que fuera el mundo, fui yo, un abismo menguante, para mí el calor, para mí el agua fría. Antes de que fuera el mundo, fui luna, suspendida en el sonido de la noche, para mí la quietud, para mí el oscuro vacío. Yo era el mundo cuando nací, tan solo una pequeña gota en el océano, un diminuto cuerpo de deseo a punto de explotar. El temblor no tiene nombre. Y en Córdoba es donde conocí en la facultad a un grupo de poetas que era el Grupo Zubia. Córdoba es una tierra de poetas y tiene mucha tradición. Ese grupo me sirvió a mí como lo que ahora es un taller de poesía. No, porque cada cual leía lo que había escrito durante la semana y los demás se lo comentaban. Aquello que nos parecía bien, aquella imagen que no estaba conseguida. Os voy a decir un poema de mi primer libro, que el título de este libro es Cóncava Mujer, y el poema se llama Alicia desposada. Era blanca la boda, un milagro de espuma, de azahar y de nubes. Cenicienta esperaba. Las muchachas regaban cada día
los frágiles cristales de su himno. Blancanieves dormía. Al galope, un azul redentor doraba la espesura y la bella durmiente erguía su mirada. Las vestales danzaban y las viejas mujeres, en las noches de invierno, derramaban sus cuentos de guirnaldas, de besos y de príncipes. Era largo el cabello, eran frías las faldas por las calles de hombres. Las fotos de las bodas irradiaban panales de violines y era dulce ser cóncava para el brazo, tajante y musculoso. La boda les cantaba por el cuerpo como un mar de conjuro. Y a la boda se fueron una tarde con su mística plena. Cambiaron la hora de su brújula por el final feliz de los cuentos de Ana.